Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем. Пурне те ӑшӑ салам эфирта юратнӑран пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Ҫӗр ҫинчи чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, кил-ҫурт ӑшшине, унӑн илемне упраса пыракан хаклӑ, юратнӑ аннене, ҫепӗҫ асанне кукамая, аслӑ асанне кукамая 1933 ҫулхи августӑн 25-мӗшӗнче Муркаш районӗнчи Вӑрманкас ялӗнче кун ҫути курнӑ, халӗ Ильинка ял тӑрӑхӗнчи Шерӗк ялӗнче пурӑнакан Валентина Петровна Яшкинӑна 90-мӗш ҫуралнӑ кунпа ӑшшӑн саламлатпӑр, вулатпӑр ҫырура. Тӑван тӑрӑхӑн илемӗпе киленсе, унӑн сывлӑшӗпе сывласа ӗҫчен те пултаруллӑ ҫитӗннӗ Валентина Петровна. Кирек мӗнле ӗҫре те хастар пулнӑ, вӑл ырӑ кӑмӑллӑ ҫын, ҫирӗп, уҫӑ чун-чӗреллӗ, ырӑ ятлӑ. Ҫамрӑк ҫулсенче анне лента тӗртекен фабрикӑра тӑрӑшнӑ. Хӑйӗн шӑпине Николай Федорович Яшкина тӗл пулса ҫемье ҫавӑрсан Шерӗк ялӗнче пӳрт-ҫурт ҫӗклесе кунта тӗпленнӗ, ӗмӗрӗпех тӑван колхозра вӑй хунӑ. Ҫичӗ ача ҫуратса пурне те ҫирӗп ура ҫине тӑратма тӑрӑшнӑ. Анчах та атте вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗни, Николай пиччепе Эмма аппа пурнӑҫран уйрӑлса кайни аннен тата пирӗн чӗресене чылай амантса хӑварчӗ. Ҫав сурансем паянхи кун та ыратаҫҫӗ. Аннеҫӗм, санпа ҫумра пулса сан ыратӑвна кӑштах та пулин ҫӑмӑллатас килет. Кил алӑкне уҫсан сана курса савӑнас килет. Упра хӑвна. Эсӗ пур чух эпир чи телейлисем. Пире ачусене юратса, ӗҫе хӑнӑхтарса, аслисене хисеплеме вӗрентсе ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑшӑн, паянхи кун та ырӑ канашпа пурнӑҫа тӗрӗс йӗркелесе пыма пулӑшса пынӑшӑн ҫӗре ҫити тайма пуҫ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, ҫуралнӑ кунпа сана ӑшшӑн саламлатпӑр. Тӗнчери мӗнпур ыррине сунатпӑр сана. Тулӑх пурнӑҫ, тулли телей те ӑнӑҫу. Яланах хаваслӑ та ырӑ, чунупа ҫамрӑк пул. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пирӗн тӑван килӗшшине упраса нумай ҫул пурӑн. Ачусемпе мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр. Кашни ҫӗнӗ кун сана сывлӑх, телей, ӑнӑҫу кӳтӗр. Эпир мухтанатпӑр, савӑнатпӑр эсӗ пурришӗн, чунтан хисеплетпӗр, юрататпӑр сана, эсӗ пирӗнпе юнашар пуррипе ҫут тӗнче илемлӗ, эпир телейлӗ. Ҫапла ӑшшӑн саламлаҫҫӗ Валентина Петровна Яшкинӑна пилӗк хӗрӗпе Мария кинӗ, хӗрӗвӗсем, 13 мӑнукӗпе 15 кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑхлачисем, кӳршисем. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе тӑр куҫ умне, ҫунтарата эс ман чӗрене. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, пана сӑна мана хӑвӑнне. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, пана сӑна мана хӑвӑнне. Ҫуллахи кунсенче, хӗллехи каҫсенче ҫывӑрмасӑр тӑрӑшнӑ маншӑн. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Тӑватӑ ҫуратса, ӳстерсе вӗрентсе, тӑрса юлтар килте аттепе. Эс ялан тунсӑхлан, шав пӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ-ши тесе. Эс ялан тунсӑхлан, шав пӑхан кантӑкран ачасем килмеҫҫӗ-ши тесе. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе лар куҫ умне, ҫунтаратан эс ман чӗрене. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне. Ҫак самантра пирӗн юратнӑран кӑларӑма Етӗрне районӗнчи Пушкӑрт ялӗнче пурӑнакан Ираида Степановна Чудаева та пӑхать пулӗ. Сире чунтан тав туса ҫуралнӑ кунпа сирӗн ҫывӑх ҫыннӑрсем ӑшӑ салам яраҫҫӗ. Юратнӑ мӑшӑрӑм, ырӑ кӑмӑллӑ аннемӗр, хаклӑ хуняма, ҫепӗҫ кукамай мӗн тери пысӑк телей эсӗ пирӗн пурнӑҫра пурри, тесе ҫыраҫҫӗ вӗсем хӑйсем мӗн тери юратни тата хисеплени ҫинчен пӗлтерсе. Хӑвӑн ӗҫченлӗхӳпе, уҫӑ та ӑшӑ чун-чӗреллӗ кӑмӑлупа пире те ҫавӑн пекех пулма вӗрентсе пыратӑн. Ваттипе ватӑлла, ҫамрӑккипе ҫамрӑкла пулма, пурнӑҫпа чунтан киленме, савӑнма пӗлетӗн. Эсӗ пирӗншӗн сар хӗвел пек ӑшӑтатӑн та, ҫутататӑн та. Ачусене чун юратӑвне хӑвӑн вӑй-хална шеллемесӗр ӳстертӗн, ӗҫе вӗрентрӗн, халӗ те пулӑшса пыратӑн. Сана пурнӑҫ парса ура ҫине тӑратнӑшӑн тав сӑмахӗ каласа пуҫ таятпӑр. 67-мӗш ҫуралнӑ кунпа саламласа тӗнчери мӗнпур ыррине, уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, куҫ тулли телей те ӑнӑҫу сунатпӑр сана. Сӗтелӗ ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр, чун ӑшши нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ӗмӗтленни пурнӑҫлантӑр, сӑн-питӗ яланах савӑнӑҫпа ҫиҫсе тӑтӑр. Ҫапла ӑшшӑн саламлаҫҫӗ мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем тата мӑнукӗсем. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха саҫҫырса таврана янратса мана валли Тен юрлаҫҫӗ илемлӗ. Тепӗр саламлӑ ҫураллӑмра. Ырӑ кун пултӑр хисеплӗ юратнӑран кӑларӑм. Паянхи илемлӗ кун эпир чи юратнӑ аннене, асаннене, кукамая, хунямана Канаш районӗнчи Тури Сурӑм ялӗнче пурӑнакан Мария Николаевна Николаевӑна 75 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр вулатпӑр унта. Вӑл 1948 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Пурнӑҫӗ аннен ҫӑмӑл пулман тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи пӗтнӗ хыҫҫӑн йывӑр тапхӑр пуҫланнӑ. Мӗн пӗчӗкрен анне ӗҫе хӑнӑхнӑ, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма вӗреннӗ. Пысӑк ҫемьере ӳснӗ анне. Ирех тӑван ашшӗне ҫухатнӑ. 13 ҫулхи хӗрача Канаш хулинче няня пулса ӗҫленӗ, тӑванӗсене пулӑшма тӑрӑшнӑ. Малашне пурнӑҫ тӑршшӗпе пирӗн ҫывӑх ҫын пӗр те алӑ усман, пӗр кун та ӗҫсӗр ларман. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та ял-йыш пирӗн аннене хисеплет, ҫамрӑксем те килӗшӳллӗ Маруҫ аппа тесе чӗнеҫҫӗ. Паянхи кун анне ватлӑх куҫран пӑхать тесе алӑ усса лармасть. Кил хушшинче, пахчара тӑрмашать, вӑй ҫитнӗ таран ачисене, мӑнукӗсене пулӑшать. Пурнӑҫ ҫулӗ Мария Николаевнӑн ҫухатусӑр иртмен. Аслӑ ывӑлӗпе аслӑ мӑнукне сарӑмсӑр ҫухатса аннен чӗри хавшарӗ. Епле йывӑр пулнине ҫав хушӑра хӑй ҫеҫ пӗлет ӗнтӗ. Юратнӑ аннене сумлӑ юбилейпа саламласа канлӗ ватлӑх, тӗреклӗ сывлӑх сунатпӑр. Эс пуррипе пирӗн кил вучахӗ ҫунать. Нумай-нумай ҫул пурӑнма Турӑ пиллетӗр сана. Нихӑҫан та ан чирле. Ҫут тӗнчери чи ырри сана валли пултӑр. Шанчӑк, юрату, ӑнӑҫу яланах сан ҫумра ҫавра ҫулпа ҫӳреччӗр. Тавах сана, юратнӑ аннемӗр, пире яланах тулли сӗтелпе, вӗри кукӑльпе кӗтсе илнӗшӗн, чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахпа ӑсатса янӑшӑн. Мария Николаевнӑна хисеплӗ 75 ҫулхи юбилейпа саламласа Валера ывӑлӗ, Алена тата Светлана хӗрӗсем, Регина кинӗ, кӗрӗвӗсем Николай, Дмитрий тата тӑватӑ мӑнукӗ. Ҫитмелӗх те ҫичӗ ҫӗршывра. Ывӑлӗ те хӗрӗ пурӑнать. Хисеп туса чӗннӗ йыхрава. Кӗрӗвӗпе кинӗ пухӑнать. Хисеп туса чӗннӗ йыхрава. Кӗрӗвӗпе кинӗ пухӑнать. Ҫеҫке ҫурнӑ улмуҫҫи ҫинче. Шӑпчӑк чӗпписемпеле юрлать. Аттепеле анне килӗнче. Пур тӑванӗ пӗрле савӑнать. Аттепеле анне килӗнче. Пур тӑванӗ пӗрле савӑнать. Ҫупкӑм, ҫупкӑм, иҫӗм ҫырлине. Пӗрчӗне, пӗрчӗне татса ҫиетӗп. Ытарайми атте-аннене. Паллам ҫинче ятса ҫӳретӗп. Ытарайми атте-аннене. Аллам ҫинче ятса ҫӳретӗп. Шӑнкӑрах та юхать юхан шыв. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире чипер юлӑр. Халӑхра ҫакӑн пек йӗрке пур. Ҫӑлкуҫа эс нихҫан та ан сур. Усалли пӗтӗмпех варалать. Ырӑ ӗҫ ырӑпах таврӑнать. Ҫавӑнпа пурнӑҫра эсенен ыр тума яланах ӗмӗтлен. Пурнӑҫу такӑр пултӑр тесен ыр сӑмах калама ан ӳркен. Пысӑк шыв пӗчӗкрен пуҫланать, пӗр тумлам тинӗсе пулӑшать. Ыр сунни ылтӑнпа танлашать, мӗн акатӑн пӗлсем чӑв шӑтать. Ҫавӑнпа пурнӑҫра эсӗнен ыр тума яланах ӗмӗтлен. Пурнӑҫу такӑр пултӑр тесен ыр сӑмах калама ан ӳркен. Пурнӑҫра йывӑрри те пулать, ырӑ ӗҫ ырӑ йӗр хӑварать, ыр сӑмах вӑй-хӑватлӑх парать, кун-ҫула пурнӑҫа вӑл тӑсать. Ҫавӑнпа пурнӑҫра эсӗнен ыр тума яланах ӗмӗтлен. Пурнӑҫу такӑр пултӑр тесен ыр сӑмах калама ан ӳркен. Ҫавӑнпа пурнӑҫра эсӗнен.